Niagara Falls. Yavaş yavaş Amerikan Falls'a yaklaşıyoruz. Yavaş yavaş. Hadi gidelim. Let's go. Buradan böyle Amerikan Falls şelalelerine doğru gidiliyor. Sevimli, çok sevimli. Böyle her yere ufak ufak bentler yapmışlar. Çok harika manzaraya sahip. Öyle. Niagara Falls Statue Park. İşte karşısı American Falls. Biraz zoom yapalım. American Falls. America. Tamam, bu video bu kadar olsun.